Nasıl? Bir sene.
Bu yıllar size. Bir şey diyeceğim. Sıra sıra şimdi. Bir saniye. Bu senin, Bir. o da onun. Sıra sıra Oturun üfleyin. yan yana. Eymen bu ne? 1, 2, İki, 3. Doğdun Eymen. Mutlu yıllar Eymen. Baba benim oyunum. O benim oyunum, benim oyunum. Hadi beraber açın hadi. İçinde ne varmış sürpriz. Çıkacağım zaten ben. Ben de alayım. Elbeni fırçalı. O da senin şeyin. O da senin şeyin. Nasıl? Tatlı iyi tatlı. Ertuğrul bal katmışlardı şansına. Söyleyeyim tuz yoktur. Bozuntuyu verme. Peş peşe içiyorsa tuz yok. Ürenin Ebu Bekir'in ağzını hep yaptılar. Baksana.